Ponatra, pokni ruku, ćemo vodu. Laki. Ne, stavimo tamo. Svega volja. Tu imamo, stavi sunđe ruke, obe pet. Biti će pojako. Evo život. Krasno. Ajde, mi. Sad da se preplitaš. Da. Ajde, pa vidiš mama, ajde malo mama, postoji u prati. Mama mora da ide vruće, mrsni se sad. Ajde će je plah. A znaš što govore, mi plah ne imaju sada, da bi rabotno šok. Avro, mi gubavo. Da te razbir. Da me polja razbir. Aha. Ajde. Tam nam je sedoj, a da nagledao kure, nam je sedoj da gledaš. Može, a ti nauči? Jel ti nauči da miješ sad? Mama. A si učila puno, a? Dojka rekla, Adeć puno sve znaj, da nije sad i u školu, ona nije sad. Kajane, ej? Ako tu godine imaš, Amro? 5. Koliko imaš? Bajna taj. Bajna taj. Vidi, gdje mera ti pena i voda ljuta. Ne. Opak mi ruki će što ti je pena. Volej, baba. Kaži što rabotaš? Ti što rabotaš, kaži. Kaži, sada i mi. A mi miješ sada, Amre? A mi si drosulavo? Kako je snari. To mi je uši se uspa. A mi si drosla, Amro? Što mi si? A mi si ćerka ili lukta? Prvo kapac, Pjani, prvo kapac. Sve go tenđe rekli. Mamo, mora prvo ja. Ajde, cijela. Cijela, ajde. Da miriše. O. A ti ima džijan sad. Mlade mora da izvjera pošto. Hajde, staju, ako. Opet nad nego mama pija, hajde, nema pije se, nema se da zove. Što činiš, Aka? Sedomija. Pa jako ne teči. Sedomija. Ajde. Ti se približila još malo, nesi ovo blizu. Čekaj da te čušne.
da stavi. Mi. Ajde, misi ga. Amra vake svakoj posle plava ne misadoj nam. Posle ručak nema dalje će mama da ga umije. Obavezno, ne zabrova. Neli, kaži. A će mi je vest. Šo? A će mi je vest. Će miješ vijezden? Ja. A znaš da ga umiješ? Onda? Polaj. A znaš? Kan. Ajde. Ovdje, da mi pameš. Ovdje stavi. Bar. Sam. Pa ovako, ti umijenu. Ne, hvala. Da je upravo omijeno, za duke s mene. Tamo ruka ti neka. Sja Sanče, ostaje gotovo je ti. Stavi sunđer malo su doperane vozima i na ovo. Ajde, mi sjedaj. Što ti? Ti devojci? Zašto ti svila tako? Deka ti se... Taka moram da ga učinim take sanče. Ne bude drug, moram take učinim. Onda digni glava na vrh. Lijep te nubala sjaj. Ajde, si gomila, zemi drugo. Sa drugo? Tu je stavaj. Su dobro. Ne može tu. Kaži da, ja sam gomila sada, onda kaži. Da. Vole. Što mamina sada? Ha? Kaži da. Što mamina sada daš? Tako kaži, ja mijem svaki. Ja tako mijem svaki dan. Dosađa. Dosađam. Puno. Puno. Da.